Horas madi hita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta jebulu mahita martangiang. Damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hattai. Amin. Donga sahapor siaon di bagasan tu hatta Yesus. Hatani tu hatta naga betul pu jamita minggu tu hita di bagasan tikion. Tersurat do di Lukas 15 ayat 1-10. Ta petihu majo hatani turpuki di bagasan rohat tabi songonoma didok. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo doho si berdosa dirina tu ibana. Laho tu mangihok katana. Jadi marmunguk-munguk maka parise doho si boto surat. Ia hatana sida dijakono doa keperdosa. Pola sapanganan ibana doho nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Isi hamu sahalak perbiru-biru 100. Anggota depar sedasiani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang. Lahu mengadului naso teridai pai maju paksa. Ia dung dapoksa dia pehom matua barana sian las nyerohana. Jadi duk sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna didok matu nasida marlas nyeroha mahamurap doho tau ala jupangau biru-biruku naung magoi hudok matu hamu sumat tu sido gumodang las nyeroha di banua gijang mida si perdosa sahalak naulu pau-bau rohana asa mida sia pulusia partigor naso pola pau-bahon rohana sida adong ma ulaning paropuan na marhepeng 10 hupang anggomago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi pai maju paksa yadung jupaksa di papungu ma akka ali-alena dohot hobbar hudul nama dok marlas ni roha mahamurap doho tau ala naung jupangau hupakku namagoi hudok matuhamu sumat tu sido masa las nyeroha di jolo ni akka suru-suruan ni debata mida sahalak si perdosa na paubah rohana ima saakna donga sahapor siaon taringot tu na haagoan manang kehilangan totu sialdo pakiralaan juk roha kesal manang kehilangan naha perupaning molo disadatiki ikon adupata na kehilangan isarana dompet namagui HP isi ni dompeti meragam asing ni hepeng laos di dompeti dotong akka kartu KTP ATM SIM NPWP doh akka nasing dope ngalu jamat diori dang Jepang buhina pe holan namutung nama dangarong be semangat alani kesalna alai hola Jepang manang adong halak na menemukan dopet nai rupaning dungi gabi di paula tunak punasa soi nama lasnya rohana bahkan alani lasnya rohana ulu dopit terlehono na hepeng tuna paula koni jadi tuksialdo pakiralaan molo kehilangan sesuatu ala nido ubain na say jamok tabain akan adong dihita asa unang mago donga sa porsiaon domu tulas nirohai dotong na jupak kita di turpuk jami taon las dorohani tuhani molo jupang muse nauksa nga magoi ima akasi berdosa naro tutuhani jalan naulu paubahur rohana ido na taida di turpuk jami taon marhite haroro ni akasi jalobeo dohot akka perdosa na pajono kodirina tu Yesus huhu tumangyon hata ni Yesus ujui las dorohan itu hani majakun nasida alai di tonga-tonga ni las nyerohai gabegelisah do akka parise dohot si boto surat jala marmungut-mungut dung di ida nasida dijakut Yesus akka si jalobeo dohot akka nanirajuman nasida perdosa pola rak mangam muse nasida
Bahasa marmungu nasida. Ala mulu mangikut nak kaparisa dohok si boto surati, na sujadi marsaur nasida dohot halak na nirajuman nasida perdosa. Si pasidi ngodoi, jaladang boy rapudul, rak mangan dohot akka si perdosa dang boy. Unang gabi ramun habadiaun nasida. Songoni mapangatusion nya kaparise dohok si boto surati. Jala ido diajarhun nasida tu halak Yahudi ditikki. Jala lasongoni manang pamerangan nasida tu Yesus. Dirajumi nasida do Yesus halak guru. Na tu nasugui rapak dohot akka si perdosa. Hape diturpukon suharni ido na jupang nasida. Ima ujuro akka si jalobeo doh akka perdosai jumonok tu Yesus. Jala Yesus pe dang di pasisi nasida. Alai denggado di jakon. Denggado disambut Yesus haroro ni akka si jalobeo dohot akka perdosai. Donga saha porsiaon ubege ungut-ungut ni akka parise dohot si boto surak naking dihatahon Yesus ma dua upama diturpukon. Ima upama tarengot tu sada biru-biru doho upama tarengot tu sada hupang nauksanga mago. Di upama na parjolo di patorang Yesus do boha upaya ni sahalak parmahan manang perbiru-biru si saratusi mulu adong sedasian akka biru-biru namago. Ditadiko parmahanido biru-biru na siya pulusianay di ladang lahu mangalului namagoi. Dangapala di patorang Yesus diturpukon ola ni siya dia liling parmahani mangalului namagoi. Alay na taida siya nupamay berusaha do parmahani mengalului namagoi anggia jupang muse moloduk jumpaksa muse biru-biru namagoi dia peho parmahani ma biru-biru namagoi tu abarana alani lasni rohana. Ia meletakkannya di atas bahunya karena gembira. Dakkolani dung mulak parmahani tu jabuna di pabua do lasni rohanai tuaka ale-alena dohot hobbar hudulna manang akka tetanggana. Asara marlasni rohana sida siala nang jupang biru-biru nauksanga magoi. Dungi upama na paduahon ima sahalak paropuan na marhepeng 10 hupang. Anggomago sedasian na 10 galahan na mapalito manang lepu jala disapui ma bagasna lahu mangalului hupang na magoi. Molurung jupang juwon nama nang ali-alena asara marlasnya rohana sida. Di hupama na paduhonope berusaha dotong parupuani mengalului hupang nama goi jala molurung jupang lasma rohana. Na dua upamai dos do lapatanna ima lau pabotohon lasnya rohani tuhani majakon naksanga magoi ima akka perdosa naulu paugawan rohana. Donga saha porsiaon ia biru-biru dohot hupang namago na tabigi naking diupamai imago baran hitajol maperdosa naulu paubahon rohana. Asaido na pinatorang ni Yesus dinaro akka si jalobeo doho akka perdosa pasol hoto diri nasida tu Yesus di bagasa turpukon. Jala ido sada misini tu hatta Yesus roto portibion. Lahu mangalului majo jala peluho kita sude jolma nauksanga mago ala ni dosai asa bertobat jala jupangan hanguluan jala macelas do rohani tuhani mulu jupang nasongoni. Donga sa porsiaon nuaing ahado naneng dohono ni turpukot tu hita sada na macetakas na buitaide sa turpukon ima ia haluaon manang keselamatani dada terbatas holan tu sebahagian halak manang holat tu sekelompok orang alai keselamatani tu sude horong doi sude do berhak taruli di haluaon nasihat Tuhani. Keselamatan itu adalah diperuntukkan bagi semua orang asalkan dia mau percaya dan bertobat. Dan Tuhan sangat senang menyambut yang demikian.
Ido ubay didok tu hatta Yesus naking di ayat pitu dohot di ayat 10. Sumat tu sido gumodang las nyeroha di banua gijang. Mida si pardosa sahalak na ulu paubahon rohana. Lapatanna lomodo rohani tu hattai majakon akan na ulu bertobat. Songon nidok ni topik ni minggut tadi bagasatik yon. Di halo mohod di batado hamubahon ni roha. Allah menginginkan pertobatan. Molo di buku Hesekiel 33 ayat 10 sadai didok do songonon. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati, soikom mida hamumulak ni parjahati tu madikod dalan nenian asa manguli bana. Jadi hamumulak ni parjahat tu madikod dalan na ido di halomoho tu hatai. Alai sebalikna dipicang do akka halak na merasa diri sumitong siadongan na. Akka halak na merasa diri suci gabi pasidikon akka dongan na nanirajuman na perdosa. Ima songop parese doho si boto sorak naking. Alani gabi jojo jala sitiruam ma nang binahin itu hatta Yesus di bagasa terpukul. Ima pajak konon na to akka perdosa. Asa nakita pe totong mata pasongok dirita tutuhani. Tahasi holi ma mabigi doho mangulahon hatani tuhani. Tatopoti madusata huhut paubahon roha. Dungi ulu mahita maniru nang binahen ni tuhatta Jesusi. Ima maju jala manung-nungu akadungata nang manibil siadala ni tuhani. Unang laos di paso bumago. Asing majo molo ditulak panugu-nugutai. Manang dangulo ibana paubah rohana. Banggui marsapata ibana matutuhani. Alai tugas ta sudi maniru nang binahen ni Jesusido. Jala ikolas do nang rohata majakon manang menerima akka halak na ulu paubah rohana tutuhani. Jadi unang masih balik na gabelas rohana rupaning mululilu manang mago dongan nai. Alani ise naing jupanga baga-baga hanguluan nasihat tuhatai dipasol hok ma dirina tutuhani. Jala di pauba ma rohana. Ai las do rohani tuhatai. Majakon narau tu ibana jala na pauba rohana. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam nak kubigi hami. Sai tugu-tugu jala pargugui mahami. Unang dilu siya dalammu nasitongi. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin.